Хъобайнаг хонын мӕхи. Мӕ фыдыфыд ардӕм ӕрлыгъди революцийы размӕ. Кӕцӕй? Хуссар Ирыстонӕй. Бӕгъиаты хъӕу ис уым, ӕмӕ уым цардысты. Ӕндӕр ран цардыстӕм ам уӕлдӕр. Мӕ фыд дӕр, мӕ фыдыфыд, уыдон ам райгуырдысты. Ай та мӕнӕ цы хӕдзар балхӕдтам, мӕ фыдымӕ мӕ мад, мӕнӕ ай зӕронд хӕдзар. Мах размӕ дзы биделтӕ цардысты. Кӕдыккон уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕлӕг кӕй бафӕрса, уый дӕр нӕй. Ничи йӕ зоны. Адон та уже мӕнӕ нӕхӕдӕг скодтам. Мӕнӕй дӕр, стӕй уӕртой дӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ бинонтӕй ам демӕ чи цӕры? Мӕ фыд нал и, мӕ мад дӕр, мӕ хо, мӕхицӕн бинонтӕ нӕй. Мӕ хо ам скъолайы кусы, нуртӕккӕ сын каникултӕй мӕ горӕтмӕ ауади. Уым дӕр уым хӕдзар сын и. Мӕ бон цӕмӕй райдай сыстын ӕмӕ хъуыдыгӕнын байдайын, кӕм дзы куысти, уый, кӕм кӕрдгӕ кӕнын, кӕм картоф губак кӕнын, в общем, куыст бирӕ. Колӕн ӕм ис хъӕдур сагъд, уыдон мӕ хо кӕнуц хабӕрттӕ. Зелентӕ, клубникӕтӕ дӕр дзы ис. Мӕ сӕ уӕлӕ сау цъиутӕ хӕрдӕй фесты. Ӕмӕ ацы диссаджы бынаты бындзытӕ нӕ дарыс? Мӕнӕ уыди дзы иу фондз асыккы, мӕ хъӕуккаг сӕ ӕрласта. Мӕ дзы фарон ӕрдыгътам, фӕлӕ ма сӕ ӕз бындз ныццавта. Мӕм реакци радта мӕ фӕцӕймардтӕн ӕмӕ мӕ йӕхи дӕр ныццӕфтӕ кодтой. Мӕ уымӕн ницы уыди, мӕ дам дӕ исты кӕнай, мӕ сӕ ӕндӕр ранмӕ ласта. Дӕлӕ дӕлӕ дыууӕ сыккимӕ уыдон афтид сты. Ма мӕ зӕрдӕ губакгӕнимӕ картоф дӕр схӕцӕгау кодта, мӕнӕ ам та джитъритӕ сагъди. Хъугдӕйӕ зӕхх байдзаг и. Зӕхх у иууылдӕр хуынчъытӕ. Мӕ хо цывзытӕ ныссагъта, мӕ йын цӕуылдӕр ахауын кодтой, иу ма дзы баззад, мӕ та сӕ мӕнӕ ногӕй ныссагъта. Кӕд та сӕ нӕ ахауын кӕной. Мӕ сыл хос дӕр ницы ницы сӕ мары. Ерсӕ кӕд уазал амара, мӕ ам ахӕм уазал нӕ кӕны. Мӕнӕ хай у сӕрдыгон фӕткъуы. Мӕ иу афӕдз вӕййы, иу афӕдз та вообще дӕр нӕ вӕййы. Ме упортӕ скодтон. Мӕ ма мӕн ам кӕрдо бӕлӕсты. Стӕй ма дӕлӕ фундуктӕ. Уыдон фундук нӕ хорзӕй. Ахуыры фӕдыл ӕндӕр рӕттӕм никуы ацыдтӕн. Горӕты ахуыр кодтон скъолайы фӕстӕ училищӕйы. Электрикӕ. Ам нӕхи ГЭС-ы дӕр куыстон, Орс ГЭС-ы дӕр куыстон, мӕнӕ горӕты уым дӕр акуыстон, ну, стройкӕ, тетты дӕр, егерӕй дӕр куыстон, природоохраны. Дӕ зӕрдӕ афтӕ никуы рыфтыдис мӕнӕ ӕндӕр ранмӕ искуыдӕм ацӕуын? Нӕ, ӕз тыхсгӕ кӕнын, ӕндӕр ран дзы никуы сахуыр уыдзынӕн. Ам ахӕмтӕй мӕ, ну, гыццыл мӕнӕй хистӕр сты мӕ Йӕ хӕдзар ауӕй кодта ӕмӕ горӕтмӕ лидзы. Зӕрондӕй ма кӕдӕм лидзыс? Афтӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, хъӕдӕй аразыс ӕнахуыр дзаумӕттӕ, ӕнахуыр диссӕгтӕ. Дӕлӕ хъеллау сарӕзтон дӕлӕ хом фӕндаджы был. Дӕ хъуыдыйы кӕцӕй ӕрыфтыдис? Ӕз фыццаг мӕн дӕле иу бӕлас задимӕ зӕгъын, уый ралыг кӕндзынӕн мӕ зӕгъын, бандон скӕнон, йӕ къалиутӕ зӕгъын, мӕ сывӕрдзынӕн. Мыстодолом Улан-Доле еди угӕрдӕнтӕ. Мӕ хосырдыгӕй уыдтӕн ӕмӕ ходом дӕлӕ хосы качели, хом хосы бӕлас федтон. Ме акалдтон, ме лӕппутимӕ тракторӕй ластам. Ме уӕд ам сывӕрдтон йӕ къалиутыл. Мад, фӕзанц, йедтам дзы скӕ. Ома кӕсӕгон дзы скӕ ӕмӕ мын ӕндӕр куыст ницы ерам адӕм ӕхца ӕмбырд кӕнон. Уадз ӕмӕ хъеллау кӕной, адӕм цӕуынц сӕ къамтӕ исынц, мӕнӕн ой ницӕмӕн хъӕуы. Ома дзы мӕнӕ уӕддӕр ахурын теттӕ байдайыс. Мӕ ном ӕрхаудтон ӕмӕ адӕмы хцатӕй мӕ качели ахурын. Афӕдзӕй иу хатт сахурын, дӕлӕ 700 рублей хосет пропитка. Герой тыххӕй хцатӕ ӕмбырд кӕнын. Саразут, зӕгъын, дӕлӕ хца кусут. Альберт, ацы нӕзы бӕлӕстӕ сӕхи гъдауӕй сзадысты ӕмӕ ӕви мӕлӕты рӕсугъд сты? Адон ӕз ныссагътон. Фыццаг мӕнӕ ацы бӕлас уыди сагъд. Адон нӕма уыдысты. Мӕ мӕнӕ ацы бӕлас Мӕн цас цӕуы, ӕркӕды сагъд у? Восемьдесят шестой азы йӕ ӕнхъӕлдӕн ныссагътон. Дыууиссӕдз азмӕ ввахс, нӕ? О. Мод разы уыцы къутӕртӕ та цы сты? Адон та сты тистӕ, сырх чиныгмӕ хаст чи у, уыдон. Уортӕ сӕ Хъӕрмӕдоны комы ссардтон. Гыццыл бӕлӕстӕ уыдысты, мӕ сортон цӕхӕрадон ныссагътон. Мӕ сӕхиуыл куы фӕхӕцыдысты, уӕд сӕ ардӕм рахастон. Йӕ хъӕд тынг зынаргъ у. О, мӕ дӕлӕ Качелийӕн дӕр йӕ бадӕн тисӕй арызт у. Ацы лӕдзӕг арызт у тисӕй. Ӕдӕр Хъӕрмӕдоны комы ракодтон. Мӕнмӕ флагы цветтӕ скодтон 2012 азы. Мӕнӕй та йын фсӕйнаг наконечник Xiaomi. Адон та мӕнӕ инструменттӕ, цӕмӕй фӕархайын, уыдон фӕррӕттӕ, уӕлӕ болгаркӕтеттӕ. Грелтӕ, цӕмӕй сӕ агурын ма хъӕуа, кӕрон кӕрӕдзиуыл калд кой, уыдон чи къахы. Фӕлӕ уыдон та кӕрдӕны дискытӕ, биноклтӕ дӕр ам ӕрцауыгътон ӕмӕ дзӕбӕх бон куы вӕййы, уӕд та сӕ кӕс. А Георгий вот так повесил. Ӕмӕ ола хӕхтырдӕм кӕс. Кӕд исты фенай, уӕд. Адон та ма мӕнӕ мӕ хойы чызг ахӕм теттӕ бисерӕй дӕр висивайд. О, уый ахӕм теттӕм дӕсны у. Иу ныхасӕй, ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр тынг зӕрдӕргъӕвд стут. Уӕртӕ ма иу ран къӕдзӕхмӕ лифт сарӕзтон. Скъолайы куы ахуыр кодтон, иу цыппӕрдӕс, иу ӕртындӕс азы мыл цыди ӕмӕ уӕддӕр ам хъӕуы лӕппутимӕ разбац нӕ кодтам ӕмӕ уӕртӕ нӕ ГЭС кӕм и, ой дӕлейы къӕдзӕхы сӕрмӕ сисамӕдтытӕй. Стӕй дзы йӕ бынӕй фӕндагӕй дӕр зыны аркӕ. Уый кӕй арӕзт у? Мӕ ӕз дӕр нӕ зонын. Раджы? Раджы арӕзт у. Ме мах бырынмӕ хъавыдыстӕм, фӕлӕ йӕм иуырдӕгын дӕр йӕ кӕуылтӕм уыди бацӕуӕн, уый уже ныккалди йӕ бацӕуӕнмӕ хӕстӕг. Ӕз исты бӕлӕстӕ йедтӕ акалдзыстӕм, ӕз сӕ сывӕрдзыстӕм мӕ маладойтӕ уыдыстӕм мӕ чи хӕссы уырдӕм хъӕдтӕ. Афтӕ рохуаты баззад. Мӕ ӕз мӕ фыды мады фарстон, мӕнӕн мӕ фыды мад Уӕллагхъобанӕй у. Кӕмӕй у? Хуыдиатӕй. Зӕгъын, хом цы уыди? Мадам, уырдӕм бацӕуӕн нал уыди, мӕ уым йӕ дӕ хонынц хъӕурагъ йӕ сӕрмӕ. Мадам, уырдыгӕй иу лӕджы бӕттӕнты рауагътой бынмӕ. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ бацӕуӕн нӕ уыди, мӕ цы дзы уый. Ӕз, дам, гыццыл чызг уыдтӕн. Мӕ мын афтӕ зӕгъ, мӕ, дам, дзы систой сыгъзӕринӕй арызт уасӕг. Стӕй, дам, мын ахӕм гыццыл аджы бацамыдта, уым дӕ, дам, сыгъзӕринтӕ. Уыдон, дам, дзы систой. Бацӕуӕн, дам, ӕм нал уыди. Мӕ махӕн ницы рауадис бырыны тыххӕй. Мӕ та мӕнӕ ӕрӕджы хой мӕ хъуыди рцыд. Мӕ мӕнӕ стдӕсӕм азы. Ӕмӕ Уӕддӕр ӕм спрограммӕ кӕмӕндӕрты загътон ӕмӕ уыдон ницуал ской кодтой. Вот тростеттӕ балхӕдтон, 100 метры трос балхӕдтон, ме уӕле къӕдзӕхӕй раппӕрстон, цӕмӕй мын йӕ бацӕуӕн бынмӕ, йӕ бынмӕ тъӕпӕни. Ӕмӕ ам хӕдзары лифт сарӕзтон лебедкӕимӕ. Мӕ Эросы лифтыл 16 метрыл йе ссӕуӕн, архы кӕм и бабырӕн, уырдӕм. Мӕ уырдӕм сабыргай ссӕуын. Мӕ уым бауромын, къӕдзӕхыл ын йӕ скодтон фидаргӕнӕнтӕ. Ӕмӕ ма кӕм ӕрлӕууы, бынтон хӕстӕг ын гӕнӕн нӕ уыди мӕ уым ма иу 3 метры мӕрдӕгтӕм трап скодтон фӕйнӕджытӕй. Мӕ аркӕйы трапыл бацӕуын ӕмӕ иу цыппар-фондз хатты дзудтӕн. Мӕ дзы уӕлейы ис ахӕм гыццыл лӕгӕтгонд тъӕпӕн у, бынмӕ нӕ зыны. Ис дзы астӕуӕй сисамад иу метры мӕрдӕг, ӕрдзы цы уыдис дӕр ӕй нӕ зонын. Ӕрмӕст дзы афтӕ сисы хуынчъытӕй, ӕвӕццӕгӕн-иу йе хъахъхъӕнынмӕ, йӕ фехсынмӕ. Фӕрсырдыгӕй дӕр ӕм афтӕ ӕнцонтӕй нӕ бацыдаис. Ахӕм стыр дуртӕ дзы хӕсгӕ та сӕ кӕуылты бакодтой уырдӕм. Быргӕ уӕлӕ хордӕм скӕн, уӕлӕ краскӕй фыст кӕм и, уый. Артем бынӕй та и лифт, лебедкӕимӕ. Ӕмӕ трос та мӕнӕ бӕлӕстӕй хъыгдаргӕ кӕнынц. Ола, уӕлейы ӕппӕрст у. Уым фидаргонд у мӕ бынмӕ уагъд. Мӕ лебедкӕ йӕхи тухгӕ цӕуы ӕмӕ уордӕм ссӕуын, фӕлӕ площадкӕмӕ. Мӕ уым бауромын рахизын ӕмӕ трапыл мидӕмӕ бацӕуын. Уӕлейы тъӕпӕн у. Мӕ Германӕй афтӕ лифты онг бауайӕм. Ай дын уӕлӕ лифт, уӕлӕ лебедка уӕлейы ӕз ӕй бынмӕ барӕй не руагътон, цӕмӕй дзы дзӕгъӕлбырд мачи кӕна. Стӕй йе здухӕн дӕр, йӕ ручкӕ дӕр хӕдзары и. Мӕ куы фӕхъӕуа, де рбахӕссын ме бакӕн, мӕнӕ асиныл сбырын, мӕ бахизын мидӕмӕ. Ӕнӕуый йӕ бынӕй бынмӕ дӕр руадзӕн и. Мӕ йӕ уый тыххӕй скодтон, цӕмӕй дзы дзӕгъӕл цӕуӕг ма уа. Мӕ уӕлӕмӕ ссӕуын, ардыгӕй уырдӕм у 16 метры. Уойбӕрц тых бахардз кодтай, цӕй тыххӕй, цӕй фӕдыл ӕй скодтай уыцы лифт, стӕй уыцы бацӕуӕнтӕ? Цӕмӕй зӕгъын ӕй, фенон. Ӕрмӕстдӕр дӕхи? Мӕ хъуыдыйы уыди, уымӕн ӕмӕ дзы тынг рагӕй ничи уыди. Мызӕн ӕм азбырон. Ӕмӕ Ма ма йӕм дӕ фӕстӕ исчи Нӕ, бафӕлвӕрста? ничи, бацӕуӕн ӕм нӕй. Миссе куы сбыра, уӕд ыл не ссӕудзӕн. Ницы хуыди. Кӕд тросыл сбыра, уӕд сбырӕд. Ӕрдӕбонмӕ доны тыххӕй нӕ фарстай. Мӕнӕн дон мӕ не ӕмырхӕй кӕлы, тӕккӕ уын равдисдзынӕн. Ай, ӕвӕццӕгӕн, иу кӕдерынмӕ кӕлы нӕ зонын. Доны хабар тыххӕй махмед у, къуылымпыдзинад нӕм нӕй. Мидӕмӕ уагъд у, мӕнӕ йӕ уӕлдай там трубайы кӕлттӕмӕ. Мӕн ардыгӕй цӕуы. О, хоми ӕгуырӕн. Ма уым дӕр битонгонд у, цаг мӕн ардӕм цыди. Стӕй дзы уӕд мӕнӕ фсӕйнаг боцкъа сӕвӕрдтам. Мӕ уырдыгӕй мӕнмӕ цӕуы. Быдырмӕ дӕр ауайын. Кӕсаг та кӕцы ран ахсы? Мӕнӕ ахӕм нӕхи доны фарел ис. Гӕналдон? Нӕ, махӕн Джызӕлдон у. Гӕналдонмӕ дӕр вӕййынц хохсанибамӕ дӕр бауайӕм мӕ сыхагимӕ. Ныртӕккӕ дӕттӕ уже чъизе цӕуын райдтой. Мӕ сӕр сахсыс? Фарел, куы фондз, куы цыппар, арӕх нал у. Ам... Цыппар кӕсаджы номыл ацӕуыс? Уӕддӕр цӕмӕй адӕймаг йӕхи аирхӕфса. Рӕгътӕм дӕр ацӕуын, акӕсын, биноклтӕ ахӕссын мемӕ, фотоаппарат мӕм ис, къамтеттӕ дӕр сисын. Зымӕгон-иу о, уыцы рӕгътеттыл сагтӕ дӕр-иу систон. Хъӕды дӕр вӕййыс, хъӕдмӕ ацӕуыс, нӕ? О, зокъотӕм дӕр, ер мӕнӕ сӕ сезон тагъд зокъомӕ дӕр фӕцӕуын. Цуаны-иу цыдтӕн, егерӕй куыстон. О, уӕд-иу, уӕд-иу цуан кодтам. Фӕсарӕнтӕй ӕрбацыдысты охотхозяйствомӕ. Сӕ цуан акодтам. Саг дӕр-иу амардтой, хъӕддаг хуы. Лицензи сӕм-иу цӕмӕн уыди, уымӕ. Ӕрсытӕ дзы бирӕ. Ер мын ардӕм дӕр ӕрцӕуы арс. Ардӕм нӕ цӕуынц, фӕлӕ мын ам Доны фале? Доны фаллаг фарс хъӕддаг кӕрдо тынг бирӕ зайы. Арс. Мӕ ерызӕ згъӕлын куы байдайы, уӕд фӕззыгон цӕуынц кӕрдотӕм. Сагтӕ дӕр дзы и, сӕгуыттӕ, Сакалтӕ дӕр ниуын байдайынц. Къухӕй дӕсны кӕй дӕ, уый мӕнӕ дӕ куыстытыл бӕлвырд зыны. Аразгӕ дӕр бӕлас ракалдтон, ссыгъдӕг ӕй кодтон. Ӕмӕ йӕ фӕзоныс, ӕр бӕлас куы акалыс, уӕд ӕй цӕмӕ калыс? Фӕзыны дӕм дзы исты, ӕр дӕ разы уыцы хълецау скодтай ӕмӕ йӕ зыдтай, цӕй тыххӕй йӕ калыс бӕлас, уый, нӕ? О. Ӕнцондӕрӕн цы фӕкусыс? Ӕрдзмӕ ацӕуынмӕ алы куыст дӕр зын у. Фос дарыс ам? Дардтам, фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕ дарӕм, кӕрчытӕ дарӕм. Мӕ дуне хизӕн фӕстӕ, уыдон ӕвгъау не сты фос. Хизӕн фӕстӕ дӕр уӕлӕ ахӕм уӕле уыгӕрдӕнтӕ уыди мӕ зӕххытӕй дӕр радтой ӕмӕ дзы уӕлӕ хӕдзӕрттӕ аразынц. Техникӕ дӕм куы нӕ уа, иу къахӕй ацу, ныккӕрд, ӕрцу. ссивын ма цу. Мӕн ам скъолайы котельныйы кусын операторӕй сезонный куыст. Ӕнӕуый пенсийы дӕн. Хӕрӕфырттӕй та кӕй хӕрӕфырттӕ? Бураты. Бураты хӕрӕфырт. Мӕздӕггаг? Нӕ, мӕ мад Ирыхъӕуккаг у. Ерма мӕм иу фӕнди. Цавӕр? Уый дӕр рагӕй мӕ хъуыди. Ола, хох чи у, уый Тыбау хох. Йӕ бынмӕ дӕргъӕвс, нержавейкӕ тымбыл йе скодтон отражатель, къуырфгонд у. Уӕдӕ зӕгъын ӕй хом тӕккӕ цъуппыл ныссадзон. Тыбау хохы сӕрмӕ? О, мӕ хур куы скӕса, уӕд иу рттивдзӕни уырдыгӕй. Мӕ уырдӕм куыд ссӕудзынӕ? Мӕ дзы ссӕуӕн ӕм и. Йӕ тӕккӕ цъупмӕ? О, йӕ цъуппыл. Уӕртӕ цӕттӕ у. Ӕз ӕй куы арызтон, донмӕ ӕртион балгард куы атыдта, мӕн ӕм ныссагъди дур. Ӕз ӕй мӕ мардта. Мӕн ӕм дур ныссагъди. Мӕ кӕд уый тыххӕй нӕ амардтӕн ме схӕссӕн хъӕу. Ама рахӕссай. Сӕумӕрайсом хур куы скӕса, уӕд уадзы мӕ хордыгӕй ӕрттива. Ерма мӕнӕ ацы фсӕйнаг ай ӕмӕ Тыбау хохы цъуппыл сӕвӕрдзынӕн. Йӕ тӕккӕ цъуппыл. Ёй цӕй тыххӕй? Цӕмӕй ӕрттива ӕмӕ иу хур куы скӕса райсомӕй, уӕд может горӕтмӕ дӕр зындзӕни ӕрттывд. Ардӕм ӕй нӕхирдӕм сараздзынӕн, цӕмӕй фыццаг мӕхимӕ зына.